How do you do, fellow kids? Hei hopsti, poisid ja tüdrukud ja kollast värvi mehed. Haili reesist, Märt. Üks asi, mida ma tahtsin teha kohalike omavalitsuse valimist, kohalike omavalitsuste... Üks asi, mis ma tahtsin teha, siis kui valiti kohaliku omavalitsuse esindajaid, siis... Kas see on nagu parem viis, mida öelda või? Üks asi, mis ma tahtsin teha viimaste valimiste ajal, mis olid siis kohalik omavalitsuse valimised, oli see, et ma tahtsin teha nii-öelda valimise õhtud, kus kohas me saame kõik koos vaadata valimistulemusi ja nii. Millegi pärast ma seda teinud? Tõenäoliselt sellepärast ma olen Eestil laiske, ma lihtsalt ei viitsin seda teha või mingisugune, võibolla oli mingi päris probleem ka. Igal juhul teeme seda nüüd Riigikogu valimiste õhtul, ehk siis 3. märtsil. Kell 9 õhtul teeme livestreami minu YouTube kanalis, vaatame, kes võidab valimised, kes kavatseb valimisi sellel hetkel jälgida, ilmselt mõned nagu kavatsevad, siis tegelikult ERR-i pealt hakkab valimiste see mingi stuudio saade juba varem, te võite seda vaadata, kell 9 hakkab AK ja siis kell 21.30 see valimiste stuudio nagu jätkub. Või valimiste, mis selle saate nimi on? Selle saate nimi on valimiste õhtu. Et selle valimiste õhtusi jätkub 21.30, aga siis kui hakkab AK, siis alustan mina ka oma striimiga, et siis me jõuame mõnusasti pool tundi võibolla nagu selle striimi nagu soojaks ajada. Et aga vaatame, äkki saab isegi natukene kõrvalt nagu jälgida seda... ERR-i saadet ka ja natukene kommenteerida, chatiga rääkida, vaadata, mis nad arvavad ja nii edasi. Kui sa ei ole veel minu Discordi liige, siis mis viga on? Või noh, tähendab selles mõttes, all descriptionis on olemas ilus link, kus sa saad minu Discordiga liituda. Ma ilmselt teen Discordi võibolla mingi eraldi kanali, kus kohas noh, mingid valimised 2019, kus me saame arutleda siis teemade üle näiteks, et kes see... Et tõenäoliselt võidab valimised mingi poll teha ja siis kes te tahate, et võidaks ja mingid pollid asjad veel lihtsalt vaatame, kuuleme maad. Minu eesmärk ei ole minna inimestega tülli selle livestreami ajal, kindlasti mitte, vaid lihtsalt rääkida, vaadata, mis juhtub, aga kui poliitika on hästi tüütu, siis me võime sinna vahele kindlasti mahub ka mingisugus kõrvalist juttu, aga nagu eelis on see, mida eelis, vaid põhiline asi on see, et jälgime valimisi. Ja vaatame, kas keegi võidab ka valimised või me kaotame kõik. Et ühesõnaga 3. märts 21.00 ja seda puhku siis minu YouTube kanalis. Let's have some fun. Ja praeguseks kõik. Kohtume siis kohtume pühapäeval. 3. märts on pühapäev. Pühapäev. On pühapäev. Ja jah, see on pühapäev. ette valmistatud video. Tšau! Kohtume pühapäeval, ma juba ütlesin seda.